Tak pernah dokter tuh tak ada dalam rumah sakit, ya. Dokter akan standby selalu dalam rumah sakit tuh. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Borunaga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, mesti ramai yang bertanya, kemana Borunaga nih? Beberapa hari ini tak buat video, tak masukkan video, tak naikkan video, macam itulah kan. So, saya akan ceritakanlah apa yang terjadi pada saya beberapa hari ini. Tapi sebelum itu saya akan ajak pemirsa untuk menonton. Ada satu video yang saya terima. Ini kejadian di kota Medan. So pembahasannya telah diulas oleh seorang tiktokers yang cukup dikenal oleh rakyat Malaysia dan juga Indonesia. Siapakah dia? Jom. Ini terjadi di Medan ya, di kampung aku ya, di mana si Alih ni membawa pasien ke sebuah rumah sakit, tapi perawat cakap tak boleh, dokter tak ada. Aku tak tahu ini konten ke atau apa ya, sebab si Ali ni seorang konten kreator ya, dan Wak Rames ni pun selalu dijadikan bahan-bahan untuk membuat konten diorang. Jadi aku tak tahu ini real ke tak. Salah satu sebab kenapa ya orang-orang Indonesia menengah ke atas suka berobat ke luar negara ya, terutama pergi ke Singapura dan Malaysia. Di Malaysia atau di Singapura tu ya, tak pernah dokter tu tak ada dalam rumah sakit ya. Dokter akan standby selalu dalam rumah sakit tu kalau dia tengah bertugas ya. Tak seperti di Indonesia ya. Aku pun pernah mengalami beberapa kali pergi ke rumah sakit tapi dokter tak ada. Kita dah sekarat, dah sakit nih. Kita tunggu lagi dokter. Tolonglah ya Indonesia ya, tolonglah pelayanan kesehatan tolong ubah ya. Pelayanan kesehatan rumah-rumah sakit tolong ubah ya. Dokter standby lah dalam rumah sakit ya. Ini menyangkut nyawa orang tahu. Itulah tugas dokter. Kenapa mesti kau nak menghilang dari rumah sakit tu, kau pergi ke mana-mana. Perawat, sementara perawat duduk standby kat situ. Pasien datang, senang-senang je kau cakap dokter tak ada. Lepas tu apa fungsi rumah sakit tu? Lepas tu siap tanya lagi siapa nak bayar. Kau sepatutnya ya kau layani dulu orang tu, barulah pembayaran nanti kita kira belakang. 2024 ada lagi ternyata kejadian macam tu. Kita tak tahu ya, konten tersebut ya, video itu hanyalah sebuah konten ataupun memang real. Jadi sudah ramai orang Indonesia yang buka suara, dan banyak juga ya video-video yang viral mengenai penanganan medis di negara Indonesia. Dan pastinya bukan semua tempat ya kan, ada beberapa tempat yang memang memegang amanah mereka sebagai ya dokter dan juga nurse ya, suster macam itu. So saya akan cerita kejadian yang saya alami beberapa hari yang lepas. Ini kejadiannya pada hari Ahad pagi 6.50 AM. Jadi saya pergi toilet ya pemirsa untuk pipis lah ya kan. Lepas tu saya balik lagi nak tidur, nak naik katil, dan anak saya yang sulung tu bagi tahu saya yang adik dia, si bungsu tu muntah. Bila saya buka je lampu, saya tengok anak saya yang bungsu tu dia dah muntahkan makanan yang dia makan malam tadi itulah kan. Lepas tu saya angkatlah dia pergi toilet ya, bilik air untuk
bersihkanlah segala sisa-sisa muntah yang melekat pada baju dan juga badan dia lah. Tapi masa saya nak berdirikan si bungsu tu, muka dia pucat semacam, pemirsa, ya. Nak kata dia tercekik tak juga, ya kan. Lepas tu mata dia tu straight je. Saya panggil macam tu kan tak ada respon. Muka dia biru, lepas tu dia tak boleh berdiri, dia macam lemas. So memang saya panik sangatlah, pemirsa. Saya bawa balik ke bilik, ya, ke katil. Saya dudukkan, saya panggil sampailah 5 minit tak juga respon. Lepas tu saya call lah my husband. Husband saya masa tu tak ada dekat rumah. Dan saya call, saya bagi tahulah, saya video call kan. Lepas tu husband saya bagi tahulah, call ambulance, ya kan. Lepas tu tak berapa lama saya call lah ambulance kan. Bagi tahulah, kita call emergency kan. Lepas tu dia orang sambung pergi hospital terdekat lah macam tu. Dan dia orang tanyalah apa kejadian macam ni macam tu. Kita kena explain dan betul-betul jelaskan apa yang terjadi. So ini kali pertama saya menghubungi ambulans, pemirsa, ya. Memang kita tak boleh panik lah masa tu, sebab dia orang nak perlukan address kita, apa yang terjadi pada anak ataupun pada orang yang memerlukan bantuan macam tu kan. Lepas tu saya ceritakan lah, dan lepas tu dia orang kata on the way pergi rumah. Okay, tak apa. Dan dalam masa 5 minit macam tu ya, pemirsa, ataupun 10 minit saya nak tukar baju, tiba-tiba datang 2 orang akak lah, kakak-kakak. Saya ingat dia orang tu tim medis, pemirsa, sebab masa saya call ambulans tu pihak hospital bagi tahu pintu jangan terkunci sebab dia orang akan masuk ke rumah untuk bawa untuk bawa anak kita lah macam tu kan, pergi ke ambulans. So saya buka lah pintu, saya tak kunci. Lepas tu akak tu masuk 2 orang. Saya ingat tim medis kan. Saya cakap lah, sekejap ya puan, saya nak tukar baju dulu. Alih-alih rupa-rupanya saya punya jiran, pemirsa. Dia orang kata dia orang tahu sebab husband saya WhatsApp dekat community. So di perumahan kita orang ni ada grup community. So setiap rumah ada seorang ahli keluarga lah dalam community tu, dalam grup tu kan. So saya ingatkan dia orang tim medis. Saya cakap lah, saya ingat tim medis tak, husband you ada WhatsApp dekat grup, nak minta tolong antarkan pergi hospital macam tu kan. Lepas tu saya cakap lah, tak apalah, saya dah call ambulance macam tu. Dalam 30 minit macam tu, 20 minit, 30 minit macam tu, ambulans pun datang, pemirsa. Saya dah kemas-kemas, bawa barang anak saya, pampers bagai kan, dah siapkan juga si sulung macam tu. Husband saya pun on the way balik. Lepas tu datang lagi jiran saya yang sebelah kanan, jiran sebelah kanan. Yang first tu jiran sebelah kiri, ini yang sebelah kanan. Semua Melayu sebab jiran-jiran saya ni majoriti orang Melayu. So abang tu pun datang, macam mana anak, macam tu tanyalah kan. Saya cakap lah, dah call ambulance pun. Oh, I call your husband tapi tak pick up. Oh, maybe dekat atas motor macam tu kan. Lepas tu bila ambulans dah sampai, sebab saya tengok daripada luar kan, lepas tu saya bergegas lah bawa anak saya pergi ke bawah macam tu, sebab diorang suruh saya untuk turun, maybe sebab tak kritikal kan, tak apalah. So saya pun boleh lagi bopong anak saya pergi turun ke bawah. Lepas tu diorang buat CPR lah sebelum bergerak kan, memang patut pun kan. Diorang buat CPR, cek jantung anak saya, cek semua. Okey, lepas tu on the way pergi hospital.
Dan sesampainya di hospital ya pemirsa, saya menengok memang dia orang bergegas lah, memang penanganan itu cepat sangat. Dia orang tak tanya pun, "You ada duit tak untuk bayar ambulans? You ada duit tak untuk bayar medical ataupun penanganan nanti?" Tak ada, dia orang just cek dulu ya, buat CPR lagi, dia orang cek keadaan anak saya, dia orang bagi dekat wheelchair. Lepas tu anak saya duduk kat situ, dan dia orang kata puan boleh buat register dulu dekat sana. Sebab dia orang nak buat name tag kan, macam tu kan. Lepas tu tak apa, nanti anak tinggal sini, kita orang jaga, macam tu. Saya pergilah register, tak lama kemudian staf hospital datang. "Alah puan, nangislah, dia takut." Maybe tercarilah, mana mak aku ni, mana singa aku ni, macam tu kan. Lepas tu dia orang tolong registerkan lah kan. Lepas tu dah tunggu, pergi ke ruangan untuk jumpa doktor kan. Dalam tak lama pun saya tunggu pemirsa, tak lama. Itu Ahad Minggu. Tak lama pun. Lepas tu nombor giliran dipanggil, ditanya lah, dicek lah, lepas tu diambil darah, lepas tu dibuat x-ray ya, buat x-ray macam tu, dan tunggulah dekat situ. Lepas tu masa dia orang ambil darah tu, anak saya darah dia tinggi tau, darah putih dia tinggi. Jadi dia orang takut tersilap ya, masa cek dia orang minta izin lagi pada saya, "Mam, kita nak pastikan lagi sebab darah anak puan ni, anak mam ni 37 tinggi dia. So kita orang nak ambil lagi sekali lagi darah." So saya iyakan lah kan. Tak apalah, kita kan datang ke situ untuk buat pengecekan ya, meminta bantuan pertolongan agar anak saya sihat kembali, agar kita tahu apa yang jadi pada anak saya, macam tu kan. So dia orang ambil lagi pemirsa. Lepas tu dah 2 tube macam ni kan, tapi tak penuh lah sebab dia orang ambil sampel je kan. Lepas tu okey, dia orang cek. Saya tunggu dalam masa 1 jam macam tu, sebab ramai sangat lah pemirsa. Sebab tu saya cakap, jika ada duit pergilah hospital swasta, betul tak? Tapi saya lebih memilih hospital kerajaan, sebab ya dia kualitas tu sama je saya tengok kan. Just kita sabar tak sabar je tunggu kan. Dan masa saya call kecemasan tu, dia orang bawa ke hospital kerajaan. So ikut je lah kan. Lepas tu saya tak boleh drive pemirsa. Saya panik sangat sebab muka anak dah biru macam tu. Memang panik lah, betul-betul kan. Tunggu, lepas tu saya tanyalah, pergi ke bilik doktor. Saya tanya, macam, "Sorry doktor, macam mana hasil tes darah anak saya?" Lepas tu doktor cakap, "Oh sekejap, sebab tak siap lagi, banyak sampel darah yang nak tunggu hasilnya." Lepas tu saya, okey, saya tunggu lagi kan. Sebab anak saya ni dia tak boleh duduk diam pemirsa, tak boleh sabar, maybe mengantuk kan. Lepas tu penat, lapar juga, macam itulah agaknya. Saya tengok doktor tu keluar pergi maybe cari sampel darah tu lah. Tak lama kemudian datang ke kerusi saya, cakap, "Mam, nanti boleh tak datang lagi macam tu, sebab kita tengah tunggu sampel darah. Puan bolehlah pergi mana-mana," dia cakap macam tu. So saya fikirlah, dari saya nunggu dekat situ, so saya makan je lah ya kan pemirsa. Ya kan, biar dia orang buat kerja dia orang yang sebaik-baiknya ya kan, semaksimal mungkin. So saya pergi ke kantin untuk bawa anak saya makan lah pemirsa. Tak lama kemudian doktor tu call lagi saya,
ini mak kepada anak saya kan. Lepas tu saya cakap lah, ya saya betul. Puan masih ada dekat hospital? Ada saya dekat kantin saya makan. Oh, dah ini ke dah siap ke? Sekejap saya balik ke ruangan. Lepas tu doktor cakap lah, tak apa puan, sebab kita nak tunggu doktor pakar. Ya, sebab tu tak apalah kalau nak makan dululah. Maybe nak tunggu sekejap lagi lah. Tak apalah, jangan, maksudnya tak payah terhege-hege makan. Nikmati makananmu. Begitulah maksudnya kan pemirsa. Dan yang paling saya salutnya lah kepada dokter-dokter di Malaysia nih ya. Dia orang apa-apa nak buat pun kepada pasien, apa-apa tindakan pun, apa-apa yang buat dia orang rasa, aduh macam mana nanti pasien aku tunggu, dia orang tak sungkan-sungkan tau pemirsa, tak rasa jatuh maruah diri di orang tu untuk say sorry kepada pasien. Ya, sebab tu itu hari dokter tu cakap pada saya, sorry ya mam, dia cakap macam tu. Saya macam wow, attitude dokter Malaysia ni macam ini ternyata macam itu. Bukan saya nak puji beberapa saya dah lari dia pemirsa. Saya dah banyak kali cerita pengalaman saya keluar masuk hospital masa saya aksiden ya, bawa anak saya follow up dekat hospital macam tu kan. So saya memang memperhatikan bahwa dokter-dokter di Malaysia ni memang anything, apa saja yang dia orang buat, dia orang nak ambil darah kita ke ya, macam kalau masa saya lepas bersalin dulu ya, tiap pagi tu kan ada dokter pakar kan, dokter pakar wanita kan. Kalau ada dokter yang laki-laki, dia orang akan tanya tau, kita perbolehkan tak dokter laki-laki itu ikut untuk buat pengecekan. Jika kita tak benarkan, ya tak boleh. Dokter tu pun tak boleh paksa. Macam itu ya. Kita boleh nilai ya, para dokter di Malaysia ini sangat hormat pada pasien. Ya, padahal kita memerlukan pertolongan daripada dokter, betul tak? Tapi dia orang tetap menghargai ya apa yang menjadi keputusan para pasien itu. Ya, oke. Jadi lepas tu saya ingat mungkin lama lah nih, dekat kantin tu dia tak ada makanan untuk budak-budak pemirsa. Anak saya pula kalau pagi tu dia susah nak makan yang namanya nasi ataupun mie. So saya berfikir okeylah pergi keluar tak cari bubur macam tu kan. Kebetulan pula husband saya dah sampai dengan anak sulung saya, so kita orang keluarlah makan. Tak lama kemudian pemirsa, dokter itu call saya tau. Dokter itu cakap, puan dekat mana Saya cakap lah, oh saya on the way nak balik hospital. Puan tak dekat hospital? Ya, sebab nak cari makan anak saya ni, dia tak biasa makan mie ataupun nasi pagi macam tu. So saya keluarlah cari bubur macam tu. Okey tak apa, nanti kalau dah sampai hospital, puan boleh call nombor saya ni lah. Macam itu pemirsa. Dokter cari saya. Dokter pastikan saya untuk kembali ke hospital karena pasiennya dilarikan. Itu nilai sendiri ya. Oke, sampai saja di hospital, ternyata anak saya kena masuk ward sebab darah putih dia tinggi pemirsa. Macam itu. Dan saya memang tak nak pemirsa, saya menolak, saya tak nak anak saya masuk ward, tak nak. Sampai 1 jam tahu dokter tu pujuk saya. Okey. Tapi dokter tu tetap tak bagi saya balik Dia orang bawa saya ke ruangan kecemasan ya, unit kecemasan macam itu. Namanya apa tadi ya? Lupa saya, kuning apa sih?
zone kuning, zone kuning macam tuh. Tadi saya berada di zone merah, sekarang saya di zone kuning. Lepas itu dekat situ dia orang letak, saya dengan anak saya lah, dia cakap, tunggu kat sini, nanti kita orang akan siapkan wad katil. Dokter tetap inginkan saya meluluskan untuk anak saya masuk wad. Tapi hati saya berkeras hati pemirsa ya. Lepas tu dalam 5 minit saya cakap dekat dokter tu, dokter saya tak nak anak saya masuk wad. Tak apalah saya spare dekat rumah paracetamol macam tu kan. So nanti anak saya kalau demam, saya akan bagi ubat demam lah. Dia orang tak bagi juga, tapi dia orang akan bagi pilihan macam ni. Okey, boleh balik tapi kena sign satu borang, apa-apa yang jadi jangan salahkan pihak hospital. Saya cakap ya. Tapi tak sampai situ saja pemirsa ya, dokter itu memang tidak berikan saya untuk pulang. Itu hanyalah iming-imingan saja. Tak lama kemudian datang nurse. Saya cakap lagi, saya tanya lagi, nurse mana dokter tadi ya, pukul berapa agaknya anak saya ni boleh balik? Oh sekejap ya puan, dokter tu tengah tanya spesialis. Okey, tak lama kemudian datanglah dokter yang tadi tu cakap dokter spesialis tak boleh bagi balik, nak monitor anak saya macam itu. So dekat sini kita tengok jika memang perlu pasien tu stay, dia orang akan stay lah. Tapi jika pasien tu tak perlu stay, dia orang akan suruh balik macam tu. Macam saya masa yang aksiden masa tu kan, saya tak perlu stay. Dia orang saya aksiden pagi, tengah hari saya terus balik sebab dia orang dah buat papan ya kan, papan pemirsa macam itu. So dekat sini yang kita ambil poinnya, dekat Malaysia ni ya, saya tak nak sebut mana-mana negara lah. Malaysia ni meskipun dokter itu cuti ya, macam hari Ahad macam tu kan, macam public holiday, tapi jika ada ya kecemasan, dia orang ya dokter-dokter di Malaysia ni akan datang untuk memberi pertolongan kepada pasien. So tak ada maknanya, tak ada ceritanya yang dokter tak ada dekat Malaysia ni meskipun di hari cuti. Jadi saya tak tahulah ini konten ya, video tadi konten ke apa ke ya. Jika itu konten bermakna masyarakat atau rakyat Indonesia sudah memahami ya bahwa banyak kejadian ya di mana pasien memerlukan bantuan para medis tetapi dokter tak ada. Tapi jika itu memang real ya, sangat disayangkan ya, pada tahun 2024 macam ni masih ada lagi case seperti itu. Jika kita lihat ya perbandingan antara penanganan medis di Malaysia ini ya, dokternya sangat gercep dan tidak memikirkan cuti. Mesti ada dokter di hospital ataupun klinik ya, tak ada yang namanya dokter tak ada sehingga pasien tak boleh berobat. So maknanya jika dokter tak ada, tak boleh sakit lah macam tu. Aduh macam mana ini? Oke, jadi begitu saja ya pemirsa, sharing cerita saya kenapa saya beberapa hari ini menghilangkan diri ya. Ya, dan lepas tu dalam 1 hari je anak saya kena tahan wad. Lepas tu saya balik, saya pula yang drop pemirsa, saya demam ya. Maklumlah kan kita kalau udah jaga anak tu yang masuk wad tu, kita pun mesti drop juga pemirsa, tekak sakit, demam macam tu. So sekarang ni dah lumayan okey lah, so bolehlah saya membebel di depan kamera semula lagi kan pemirsa. Jadi intinya, poinnya ya, itulah sebabnya kenapa rakyat Indonesia ramai yang pergi berobat ke luar negara. Ya, karena ya itu tadi, lihatlah sendiri ya. Saya tidak tahu ya ini konten ataupun memang real. Ya, mungkin ini boleh
diperbaiki lagi sistemnya, jangan sampai pula ada perkataan ya dokternya tak ada. Bagaimana itu? Jadi kalau orang yang nyawa-nyawa ikan tuh macam mana? Ya nggak tertolongkan lah, ya kan? Oke, jadi bagi saja pemirsa di video hari ini, kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga, terima kasih, bye-bye.